Musidɓe an wonɓe ndaarde Paykun Saare, on say ɗo mi salmini on, mi landike si ɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon. Onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musidɓe mon. Haray ko atti kon, noddanee lan ɗo taw Lansana Fuyante, e o wi'eteeɗo Usmaani Kaba, sabuna ñande wo en ɓurtay ŋalɗude e nder saare nden Lagine. Ɓawto ka tawata hannde Gineeɓe ɓen fow humpitike, kala ko fokkiti ka leydi meɗen, si tawi en tawaaka marsata. E piiji buy hannde holli jamaa on ko haa honto tawata président Cellou Dalein himo mari poids e nder leydi ndin Lagine. Ɓawto ka mi windi ɗon, kanko Mamadi Doumbouya, fewndo ɗo ni, o panikike e tawde lutte men on woni sincère. Donc, lutte men on woni pire. Jooni o anndi en fokkitanii mo affrontement super. Ka tawata fewndo kanko Mamadi Doumbouya o lanni maapagol, c'est-à-dire il est coincé au mur. E ɓawto ka humpiti hannde CEDEAO ñoƴƴanay mo. E tawi kadi piiji buy hannde e ɓurti yaltangol jamaa on, haa honto maccuɗo on faaɗi hakkil. Mo faaɗi hakkil haa maccuɗo on o monike fewndo ɗo, mo wayi wa finto ndi finto soppi. Fewndo ɗo ni, ça ne marche pas. Fewndo ɗo ni mo faala mo ñaamana vrai, vrai. Awa, musidɓe an, ɓawto ka tawata piiji buy yalti. Fewndo, wala kanko Mamadi Doumbouya ɗi yewtereeji ɗi woni yewtude ɗo. Tawata leader ɓe hulnooɓe buy wowli ɗi yewtereeji ɗo. Ɓe yaha ɓe tawi mbayata ɓaaki de. Ɓawto tawi projet alaa ko liɓo cuuɗi. Ɓawto ko tawi hannde kanko Bilavogi neɗɗo tawɗo, heɓaaɗo tawi aduna on no moni. Parce que si on janngi histoire Bilavogi on, Bilavogi meeɗa yiɗude Pullo Fuuta. Au début, je voulais souligner cette signal. Et en fait, kanko Bilavogi taw, so ndaari période makko on, on no yiɗata Pullo Fuuta. Mi aroyay non e sayji arayɗi ɗin yewtugol on histoire on pour la cause. Ko watti e muɗum, haray Mandiang Sidibé no faala mbuuɗi ni haa faɗɗa. Haray o holli ko wiyetee kon humoriste e waɗooɓe vidéoji live e publicité télé Lagine. Wo ko yo ɓe yoɓu. Jooma Facebook taga ɗum accita. Hi? O wi'a mo kala yo gollir gratuit. Mandiang Sidibé o hannde kadi mo waɗa e publicité ka réseaux sociaux. Fuɗɗori TikTok, naɓi Facebook, naɓi Instagram. Wo ko yon tigi yoɓu. Jooma Facebook ko wonaa ka gouvernement Guinée jeyaa nani. Anndi ka nanaali Lagine o arayno e téléchargement. Mi haalanii on hiɗen harni ɓe aduna. Mi haalanii on poids men mo jogitiɗen on. Ɗum ka yawda o hannde Paykun Saare ñaaño. He, musidɓe an, so naati ñoƴƴe bouton kun ka ɓuri yawde sennditoɗon may. On alɗaali. Ko honno de jooma Facebook innetee ko Sorlan Cak ka ko honno? Hi, Américain jon. O moƴƴina Facebook haa o gayna o deppaɗa. O inna kala faalaaɗo yo gollitir. Nana goɗɗo no sorto Lagine. Hi, wo ministre, wo directeur de la publicité, o wi'eteeɗo Mandiang Sidibé. O wi'i, wo kanko, kala waɗoowo publicité ka Facebook ɗo, ko yo yaw ƴetta ko wi'etee kon honno, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Licence, voilà, ko licence ɗum innetee. Wo ko yimɓe ɓe yaw ƴetta licence si wola ka Facebook. Awa Mandiang Sidibé, mi haalaneno, ñande kala wiimi awa sorti e ley ma, a yiyay ko fewndi kon. Mandiang Sidibé, a ñaami Pullo Fuuta, mbuuɗi Pullo Fuuta. E nder Senegal, Pullo Fuuta teddin ma, ñammin ma. Yawɗa Faransi, wuuruɗa e ley kun Pullo Fuuta jeyi, waɗɗa penaale, winnduɗa leeterji, ɗa anndi golle ma ɗen ton. Hannde Mandiang Sidibé, hiɗa waawi wi'ude ɓe waɗooɓe publicité ka réseaux sociaux ɗo, ko ɓe yoɓu mbuuɗi. Awa, jama ko ɗum holli. Ko saati kon no laati. Hara on timmi yimɓe wuluure. Eyo, min mi wata prononsude innde makko nden. Sennditee may jama, wata on neeɓu. Hara e hino haalaaji ɗi Mamadi Doumbouya maɗɗi ɗin. Musidɓe an, lan faala yo memanan o vidéo vrai vrai. Ousmane Kaba, mi ndaari mi tawi ka naafiqiijo. He! Jama, sa tagaama tawi ka dimo, inno alhamdulillahi rabbil alamina. Mi weltonike Alla ko tagimmi e nder leñol Pullo Fuuta. Tawi kadi ka tawata dimooɓe ɓen no ɗon, Alla tagimmi ɗon. Hakkunden e décret on no ɗo de. He, si mi yaltini non tarif on, si mi yaltini mi holli on ko Mandiang Sidibé windi kon. Ok. Anndi min ko ɗum welatammi, ko mi artumi wowla inno wanaa non woniri. Mi holla on non. Hiɓe maapi, ha? Kono menen ɗoo fenaande alaa. Menen ɗoo kala ko men yaltini a taway ko ɗum. Fenaande, men tawaaka nder ton. Menen fewndo fonete no hari men tagaaka. Menen ko goonga tun, réalité tun. So yeddi e hino ɗo, jama e hino. Hino ɗo, janngana on kadi hay taarifuuji ɗi. Ndaare, e hino goy, e hino ɗo. Min ko min wowlata tawata goɗɗo yeddata. Ehe, man, man ne marche pas chez nous. Ici, là, tu parles pas la vérité, tu es dégagé. Haa, e hino ɗo de, e hino, e hino. E hino ɗo tarifuuji ɗin. Ɓe holli ɗo, o hino ɗo fii 500 000, 200 000, no. Accee taw mi jannga ɗum moƴƴa taw nani. E jaa non na mbuuɗi sama kala goy ɓe lanndi. Hino ga 500 000, 200 000, 1 million, 1 million 500, 1 million 500 000. E hino ɗo, e hino goy, e hino tarifuuji ɗi. Min na birdi birdi. Si tawii non directeur de la publicité on jooni Facebook ɗum, hi jooma ɗum taga accita. Manja si ɓe wi'ay ko yo jamaa on yoɓu si wowla. Battina e continent Lagine on mi jeya. Min mi yoɓata fus, rien absolument. Wo humoriste, waɗooɓe blogueur, waɗooɓe publicité, wo yoɓay. Ey no ɗo goy. Andi jamaa. Ɓe ma pike. Hakkunde an e Alla no galeeri nder ton, vrai, vrai. Nder ton no galeeri, ha! Hino galeeri, ha! Ni, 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 ni. Hino galeeri, vrai, vrai. Min ni on à l'intérieur. A waɗu publicité, hay ɓe yoɓanoowo ma. A Manja Sidibe a ma pike. Manja Sidibe no faalaa kookude buuɗi ɗi. Himo faalaa ko wujja. A meɗen abbi komooɓe yoɓay ɓe ɗum ɓen. Ɗum ɗo si ko menen, min ɗo si ko min. Marsata, marsata. Hare musiɓɓe, ndaare fii aduna. Lansana Fuyante, Lansana Fuyante. Min mi annda, a wi ka opposant. Ko, c'est-à-dire ko animateur politicien woni ton. C'est des animateurs. Sina ɗum hannde, Lansana Fuyante, a wi ka politicien. Hein? Hiɗa mari poids. Anndi Mamadi Doumbouya, siski a ƴettay zéro watta euro, ko fenaande wonta. Ça soit clair. Dans notre lutte, chers compatriotes guinéens. Sa sitti a ƴettay zéro, watta euro, ko penaale wonata. Zéro ne peut pas être euro. Caillou ne peut pas être or. Lors de notre combat, notre objectif de lutte, les affrontements au terrain, je vous rappelle, Lansana Fuyante, yahi haa ka nder salle. Alaa ko haalee. Hi, wondi no ton ɓe anndi wo ko Mammedi de Paris. Bandiiru min numa, ko torotooɓe Lagine fof ɓura Mammedi mo Paris. He, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagine leydi lancoto woni. Lagine leydi explosay woni. Parce que piiji goo no ton no yurmi ha. O yaali Mamadi Doumbouya hakke na ko hanɗi taw. Ay o ari, o yaali RPC, o yaali UFR. Haray taw ko ɗo weltantoɗen cadreɓe ɓen ka UFR. E kamɓe wonɓe ton ɓen ɓe holli. Wo si suumayee on maayi, si suumayee maayi, Lagine. Wo ɓe hollay ko wi kon UFR, UFR. Haray ɓe holli ɓe yalta e hoore laawi ɗin ɓe waɗa catégorie. Mamadi Doumbouya ko itti kon Alpha ittete. Billahi wallahi tallahi. Mamadi Doumbouya ko anti mi lanɗo kataɗo. Bassirou Diallo holli. Koleya. Matoto. Kipe. Kaporo. Wo ɗum ɗo fof passeport ji ɗi ŋettotaako. O holli, he, hannde no woodi ko wowle jama. Hannde no woodi ko wowle. Hannde mi huntike haa miɗo wi bum. Fewndo ɗo ni kala mo huntaaki ko yo potto taw o jaɗu haa o yana. Penaale no marsa e leydi meɗen wooda. Penaale marsata e tandi territoire Guinée o. Marsata. Ça ne marchera pas. E ko ati kon. En sakkitora e Lansana Fuyante e Ousmane Kaba. Weltanoɗen taw laamu ngun président Cellou Dalein Diallo. Mi yewta on taw penaale ɗe tawata Mamadou Bassirou Diallo, parce que kala, hannde kala inneteeɗo Bassirou ndaara e tawa penaale marsata. E hakkanna ko o fenata kon, Allah no ñuɗi mo. Hakkunde an e Allah. Bassirou Diallo o feni haa jooni, il peut pas sourire. O feni haa tawi jooni il peut pas, o wata moosugol ko alaa ka o moosa. Ka yiɗa o kii kala on kun no dummini, ko kun, ko permuɗo non. Permuɗo wiyetee Bassirou Diallo. Je vous montre d'abord son image, parce que min, Min mi wowlataa innde goɗɗo ara miɗo suuɗi. Mi wowlataa parabole. Min si mi haalay innde maa, mi yaltinay foto maa, mi watta ɗon. Si mi wowlay innde maa, mi yaltinay foto maa, mi takka ɗon. Senditane lan vidéo on, s'il vous plaît. Je cherche son image. Bassirou Diallo. Bassirou Diallo de o naati e penaale nani. Marsata. Marsata. Bassirou Diallo naati e penaale on. Aray o holli e hino ɗo inetee ɗon Bassirou Diallo. Nanay? Kii kala muɗa kuddi. Ko a yiiɗaa mo taw Alla no ñuɗi mo. Ndaare yeeso makko ngon fof no waɗi tereeji, tereeji no ñuɗi. Yeeso ngon fof no waɗi tereeji no ñuɗi, no waɗi ni. Ayay ɓooma. Bonki tun. Bonki moƴƴa. Alla ɓoomi maaya maayaali. Ɓe wi'i, nde Alla no wara geddo makko on, c'est-à-dire si neɗɗo woni rewata Alla few, Alla waylay mo watta mo kulli sooma. Tawa taw alaa annoora banu Aadama. Anndi hara waywa kulli ngi. Hara waywa kulli ngi. O anndi kulli ngi, fewndo ngi maayayno. Ngi maaya, woɓɓe wi'i ngi maayi, woɓɓe wi'i ngi maayaali. Menen ɗo, haani, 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 min la hooli kulli ngi alaa aduna. Alpha Condé, Alla wayli mo watti mo gookiiru. Alla wayli Alpha Condé watti mo gookiiru. Kaanini mo kas. Nandintinni mo e geddo. Bassirou Diallo, ka wanno hari mo henti, hari sa yii mo, a yi'ataa moneeji ɗin. Mone tun hari heɓa ɓandu. Hey, jama, Alla wattani mo ɗon kay teeleende. Ay, ɗaɗi ɗin fof no funti, wono jokki soobee ka penaale. Ka penaale, fenay, fenay baaba. On acca yakke de ko wolɗo. Si goɗɗo wowli waɗaali, haray on tigi fenii ka. Acce de jama, anndi na yawo jama on. Na en hollu jama waasere needi. Waasere needi moƴƴa. Waasere needi, ɓe yiɗaa ɗum. Goɗɗo nayi waasu needi. Kono mo wowli waɗaali, o fenii ka o fenaali. Partageane lan vidéo on may. Sendite. Si goɗɗo wi'i passeport hettoto e nder yontere, passeport heɓɓantike e nder lewru, on tigi fenii ka fenaali. Accon hakke anndi. Na ya yawo jama, na ya wowlu ko waɗaali. Si na ɗum haray hunduko maa ko ça risque plainte. Lagine ko ɗum kala mo wolɗo ko welaali ɓe ɓeya plainte. Ay mandat d'arrêt international on ɗum ɗon o waawata. Ɗum ɗon, mo yalti e leydi on waata mo darnude. Ɗum ko ndi muddatil hayaati. Mo gerdaama haa yawti frontière on, on ɗon anndu a daɗi. Haray no wawi sa lumbi sirat. Lagine sa gerdaama haa yawti frontière on, si ko Mali yaaruɗaa, si ko Senegali, si ko Guinée Bissau, si ko Sierra Leone. Sa yawti ɗon tun a wowlay kala ngol faalaɗaa. Ton on mandat d'arrêt international ko si tawi ɓe tawa. Ay menen on tawaaka e CEDEAO. Sendite ma e jama. Ñoƴƴane lan bouton ngun kun may. Partageons et regardez. Nombre de personnes qui nous suivent. Tapez le bouton et partagez. Bassirou Diallo. O wi'i o passeport on hettoto, hettaaki. O yaari Matoto, o wi'i ka étage ji dow. Min ton ko penaale, étage alaa Matoto. O tawi ɗon marsata. O iwri ton o ardi Kaporo. O wi'i Kaporo, ka poliisi Kaporo. Min mi hee. Jama Lagine. Haa hannde depuis laamu fuɗɗa acciteede Lagine. Menen ko men anndi. E nder Conakry fow, ko Koleya tun passeport hettoto. Koleya. Koleya tun passeport hettoto. Koleya tun. Yimɓe ɓen min on e juma feƴƴuɗo. Ɓe renguno Kaporo ɗon, haa woɓɓe karno ɗon e 6 heures, haa e 18 heures hino jooɗi. Na passeport mum, wana innde mum. Fow no jooɗi, no lattini, no hebuli, no waɗi ni. C'est pas bon. Bassirou Diallo o mo yi'oton. He, ñande Allah nangu ma ɓe. O yii mo. Haray tawo iɓe faala yo Guinéenɓe ɓe wersu mbuuɗi. Ɓe wi'i wo ka centre passeport, Nongo e Matoto, le centre d'enregistrement de Koleya. Nane de moƴƴa. Min mi sikki mo heɓay passeport, naari siragol naatata. Sabu no ɓe wi'i neɗɗo on, extrait de naissance ɗum holli ko ɗon jeyaɗaa. Si a heɓi carte d'identité, ko ɗum holli figure nationale. Si a heɓi passeport, wonti international. Bien entendu, ono mari carte d'identité ko on ari siroto. Ko ya yaw yoɓa quittance. Hendoɗa andirte Lagine taw na kaydi ɓe moƴƴinta de ko penaale. Ɓe ya ko ya yaw ari siroɗa wersa mbuɗɗin e banque kadi. Bien entendu, ɓe récupéra ɗi, ɓe waɗa ɗi e compte maɓɓe, e haaju maɓɓe. Ma ɗum mo versa e fii passeport. Mi sikki ko quittance ɓe jonnata ma. Yaha ka bureau passeport, walla yaha ka passeport o moƴƴinte ɗon hetta. Ɗum ko 3 jours passeport. Aduna Allah on fop. Passeport ko 72 heures. Passeport ko 72 heures haray a hetti. Sa waɗi exemple e mercredi, Vendredi matin ko ya hettu passeport ma on, si tawi ko légaux. Kono la Guinée, 3 mois, 4 mois, 5 mois, haa 7 mois. La Guinée, passeport gooto. La Guinée o ɓe yaltinani on passeport ji ɗi 10 ans. Ko ɓe fenata kon. Min miɗo ŋalɗi e la Guinée. Haa hannde min mi yaali ka aduna ɗo passeport mo 10 ans. Passeport mo 10 ans no woodi. Hay États-Unis, hay Allemagne, hay Hamburg, hay Paris, hay France. Min mi nanaali hannde passeport mo 10 ans. La Guinée taw ko mi anndi marsata. O ɓe yaltinani on passeport ji ɗi 10 ans. Ɓe wii neɗɗo o chaque 5 ans ko yo change visas. La Guinée o kamɓe nano. Kamɓe ko passeport ji ɗi 10 ans. An hannde a yii ɗum. Depuis fuɗɗiɗaa yaltude ka aduna. La Guinée wonaa leydi hesiri de. Ko leydi tawndi tawaaka e continent ji ɗin. Ko nouveau planète. Ok. Haray ɗum ɗon ko teddungal e Guinéen ɓe ɓen. Ko ɗon taw anndirton penaale ɗen no nder ton moƴƴa moƴƴa. Passeport mo 10 ans. Mon commandant, garde à vous. La Guinée si ɓe fenii taw, a jooɗoto haa kono anndi ko goonga. Si ko la Guinée wonɗa hannde a yaltaali ton, accane men yo koto adi kubiya. Si ko la Guinée tun wonɗa, haa hannde a yaltaali, kala ko wolnaɗa ara ɗa hooli. Hi? Honno goɗɗo waawata komandaraade passeport mo 10 ans? Hay yawɗa naatuɗa, hay naatuɗa e honto de, a yi'ataa ɗum. Annda jogiti passeport ma on ko 10 ans windi ton. Passeport ma on ko 10 ans windi nder ton. Menen ɗo ko ɗi 5 ans men mari nani. Min ɗo min passeport an on ko 5 ans na 10 ans. Donc, jama on hewti nokku goo. Kamɓe kadi ɓe ara ɓe seedito, ɓe yewo ko ɗi 10 ans. Ok, min on ɗo mo mi joggi on ko 5 ans. Haray ko wiyetee Bassirou Diallo. Bassirou Diallo holli. Matoto on hettotaako. Kaporo on hettotaako. O kala ari siriiɗo e ɗi santirji ɗo, on tigi no waawi hewtude ka santir Koleya. Ɗum ɗon ko e nder lebbi 3, si ɗin passeport ji ɗon hetto. Si ɗum gasi, musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, hiɗo yaade non e l'essentiel ji ɗin. E en fuɗɗoray tawo o wiyeteeɗo Lansana Fuyante. Ndaara taw si en heɓi nombre de partage ji ɗin si may. Parce que hannde ko l'heure gooto wonten ɗo, hara en seedii ɗo. Senditee may, musiɓɓe an, ñoƴƴee bouton hun kun may. Voilà, partage may. Lansana Fuyante. Ɗon anndi aduna, si goɗɗo yettaama Kuyaate, on tawo naafii laamu e nder tandi territoire la Guinée on. Kala yettaaɗo Kuyaate ko instrumental, kono wiyetee instrumental, ko ko hoɗetee ɓen ko ñeeñuɓe. C'est-à-dire, ko la Guinée tun mi yettaaɗo Kuyaate no ɗaɓɓa laamu. La Guinée tun. Dans l'histoire de l'Afrique, yettaaɗo Kuyaate ɗaɓɓataa laamu. Min mi yaali. Les Kouyaté, c'est des griots. Quand je vois Lansana Fouyanté, parce que pourquoi je le dis Lansana Fouyanté? C'est un griot qui cherche le pouvoir. En Guinée, tu vas tout voir. Sinon, un Kouyaté ne cherche pas le pouvoir dans un pays comme la Guinée. Mais en Guinée, un Kouyaté s'appelle opposant. Malgré les griots est devenu des opposants qui cherchent le pouvoir, c'est des opportunistes. Les Kouyaté sont comme ça. Un Kouyaté, c'est des musiciens, c'est des personnes qui tapent le tam-tam, mais ça fait pitié de voir un Kouyaté qui cherche au pouvoir en Guinée. Menen ko men anndi ɓe yettaaɓe Kouyaté. Dans l'histoire de la Guinée, ko hoɗooɓe gimbe, tappooɓe, honno wiyetee, tappooɓe honno, tappooɓe ŋeeŋe, tappayɓe gimbe, tappayɓe, parce que tous les musiciens de la Guinée ko Kouyaté, ko Kouyaté. Jooni non Kouyaté hewtugol makko nder ton. Ay kanko e Dumbuya ɓe fondi. Ɓe waɗi tiinde e tasande ka ɓalewal. O wi, ce que je veux dire à Cellou Dalein, il n'a qu'à nous rejoindre. Est-ce que ça, tu es parti, tu es membre de l'UFDG? Tu as des bouches de parler pour l'UFDG. Est-ce que si Cellou Dalein participe assises nationales, walla o participaali? Haa juma e ɗum. Mais ça, c'est quelle escroquerie, ça? Accee tertoɗon o neɗɗo. Opposant ko opposoto opposant. Ɗum no yurmi. Cellou Dalein wi tawtata assises nationales. D'accord? Lansana Fouyanté a inni a tawtay. Fewndo grève ji ɗi waɗayno la Guinée, ɗa fempi Faransi. Meɗen anndi goy ka agent secret jo Doumbouya. Tout le monde le sait déjà. Doumbouya t'a fait revenir à son faveur. Mais a waawataa yahude ton fii haaju maa. Bien entendu, Lansana Fuyante wowlaa ton fii Cellou Dalein. Est-ce que Cellou Dalein, ça te concerne? Le problème de Cellou Dalein, c'est ton problème? Ayi ka opposant principal. Min ni mana ero ka zéro. Ɗaya ton wiya, Dalein doit rejoindre l'assise nationale. On accata fenugol. Addi la Guinée ko ɗum la Guinée sansata. Ko kiikalaaje penayle tun. Kiikalaaje ɗe jokka soobe. Kiikalaaje wiyooje daamu e nido. Ɗum no jooɗi tun no yano ɗaɓɓude laamu. Bien entendu, Lansana Fuyante no yaha ton no haala ton fii Cellou Dalein, ko membre jo UFDG. Hey, soit la dernière fois, hein. Ça soit la dernière fois. Parce que na UFDG jeyaɗa. Na mo a UFDG. Na militant jo UFDG. Ɗa mari parti ma on. Il faut fermer ta bouche. Ka ko Mamadi Doumbouya hulɗa. Awa ɗum gasta. Awa naafiqiiru ndun wi'eteendu Usmaani Kaba. Allahu Rabbi. Allah yiɗaa naafiki ɓe. Allah no yewti fii naafiki e Qur'aanaaji ɗin fow. O wi'i alfaasiki. O watti tawo naafiki, o watti alfaasiki. Alfaasiki no hulɓini. Hey, e haalane ɗo Usmaani Kaba. Ay mi nani oɗa nana pular. Usmaani Kaba, min wowlan ma, maru maanditoɗaa. Si ɗa faalaa, a jiccanto Dumbuya. Jiccoɗaa. Jiccoɗaa. Hara na hey. He, ndaare naafiqiiru. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama, ndaare Usmaani Kaba. Ay, ɓe yewti ɓaccuɗon Air France, hakkille makko ɗen boni. Min ni on jama bus. No yoɓude ɗi cautionji. Bus sino ton ministre ɓe Alpha Condé ancien, hey. Hey, haaji. Jaɓay mo uggino. Cellou Dalein waɗanta on ɗum, on feetu. Sago maɓɓe, Cellou Dalein ko ɗum waɗanta ɓe. Ɓe yehi les Antilles. Ndaare jama. Ndaare haaju. Wo non ko woni opposant. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Usmaani Kaba, hey jama. Hey mo uggino. He, ndol boori. Wecce. Vrai poɓo. Vrai birdi birdi. Sekko tun. Hey jama. Ka mi yiɗo ɗum mi ndaari haa min ni la ila ɗum no yurmi ɓe. Hey. Hey. Ndaare ɗo haa joye. Ayo ndaari mo taw paniki. Regardez bien. Hindi paniki hey. Kandi yewtano Air France ndi maapi. Regardez. Regardez cela. Hey, hey, Lansana Fuyante. La ilaha illallah, wey jama. Hey, haaju, hey, kiikalaaje. Hey, kiikalaaje ko woni gerde, wo ko ɓe on ɗaɓɓude laamu. Jooni non, je vais vous donner les détails. Anndi, Mamadi Dumbuya ari jindi e nder Saint-Louis ngi fow. O yaali ɗaɓɓeteeɓe ɓen, o tawi ɗo ko kokkoreeje ɗen tun woni ton. Kiikalaaje naafigiije. Kiikalaaje naafigiije, ha. Tawde alaa sansi. Ay ko Lansana Fuyante, Usmaani Kaba en. Ɗo hay Makanera yahaano. Tellement que ko ɓe tawi ɗum ɗo hitta. Hay Makanera yahaano nder to. Tawte ko ɗe kiikalaaje perduɗe ɗo ɗe alaa sansi. Neɗɗo no goono ton. Paykun naafigi un, escroc. Inneteeɗo Mohamed de Paris. Naafigiiru non on kadi ko haajuujo. Haajuujo, j'ai entendu que en fin de mois limogerait le premier ministre. Hein. E wo ɓe faala, he! Wo j'ai entendu, d'ici la fin de mois, ils vont limoger le premier ministre avec le ministre pour l'affaire étrangère aussi. Si ɓe faala, si ɓe faala na premier ministre on tun ɓe ittata. Awa ɗo infoji ɗin ari nani. Hara ɓe holli wo ɗo yo lewru ndun lannude, hara ɓe itti premier ministre o e ministre d'affaires étrangères o. Awa, mi nooti. Ɗo ko jonni message on ari. Haray jama. He, ndaare o ko ndi wiyetee Mohamed de Paris. He, he. Aduna. O non, o ko vraiment jallajiijo o kadi. O kañum kay no wuuri penaale Lagine ɗo. Ha, si ɓe heɓi vestu gootu, kunna Adama ka walisi. He, kala ka rendez-vous woni ɓe woni prêt. Ko, c'est des mêmes personnes qui faisaient des mamaya derrière Alpha Condé, qui fait même des mêmes mamaya derrière ces bandits qui s'appellent Doumbouya. C'est des opposants qui s'opposent aux opposants. Jooni non e nder ɗum ɗo, ndaare hey. He, la ilaha illallah. Hey, hey haaji. Ko ɗum woni Mamadi Doumbouya jonno men sunna kadi. No yurmi ha, no yurmi tawata. C'est des bandits comme ça qui veut diriger le pays. Ndaare hey. E yaaji. Ko ɗum non, si ɓe yahi ɗo ɓe tanƴinike occasion. Si ɓe fodaama ɗo mbuuɗi. Si ɓe fodaama ɗo mbuuɗi. Sago maɓɓe on suba ko ɓe ñaamu Cellou Dalein. Ndaare jooni yimɓe puusa. Hein? Cellou Dalein, le parti politique là doit rejoindre l'assise nationale. On yahi, on wi qu'on parti politique. Ah, restez là-bas. Restez là-bas. Et je vais vous dire, s'il y aura un front très fort, on anndi jama Alpha Condé fayta ko haalani en Kongoy. Alpha Condé holli fiyo wiyeteeɗo Faya Mini Mono. Jama, en heɓi golle. La Guinée no yurmi. La Guinée, ça fait pitié. Faya, Alpha Condé neeɓi haalde fii o falja. Alpha Condé neeɓi haalde fii o falja. Hakkunde en e Allah. A wiyeteeɗo Faya. O, ɓe wiiraali mo Faya meere. Faya Mili Molo. Faya Mili Molo. Faya Mili Molo o. Ɓe wiiraali mo Faya meere. Faya Mili Molo. Hakkunde en e Allah. Faya Mili Molo o ko neɗɗo wonɗo jiiɓude leñol Pullo Fuuta e nder saare Konakiri nden. E debboore no kon ɓe innande Madame Kaleta, kaa ko Kaleya. Mi annda. On kadi ko yimɓe wonɓe dangereux. Jooni non, e nder ko tawata hino piireede kon fow, en anndi hannde ko neɗɗo gooto pet marɗen Lagine wonɗo ɗaɓɓude laamu, ko président Cellou Dalein. Ɓawto non, ka nanɗen nde yewtere ɗo, jentoɗon ɗo ardinon hakkil, mi holla on ɗo histoire. Ɓaw. Yo. Est-ce que vous êtes bien positionné? Hannde ko marɗen wo, ay Mamadi Doumbouya naati ka nder salle. O yaali militant UFDG, o yaali ton ɓe RPG ɓen e ɓe UFR. Mamadi Doumbouya way wa finto ndi finto soppi. Parce que hannde en humpitike CEDEAO on waɗi leeter. Ɓe anndintinni Lagine dey. Ɓe faway on sanction feetuɗo. Alhamdulillah, chapeau à vous. E haray jama, positionnez bien. Est-ce que vous êtes bien positionné? En neeɓata kono ñoƴƴay bouton hunkum may. Nane ɗo tawo, aduna on no holli ɗo liaison feƴƴuɗo. Heɗitoɗon ɗo. Mamadi Doumbouya wi'i. On ne reculera devant rien, on fera le sale boulot. Et Mamadi Doumbouya wi'i, hay si leydi ndin e kammu ngun fotti, o yiltitorta ɓawre ɓawre fii waɗugol golle bonɗe. Allahu akbar. Allah itti ka bawɗe mum barki ndu suumayeeru ɗo itti fiira e o lanɗo ɓe. E lanɗo leydi ƴetta siga o discours. Jama wiya ko doroge. Doroge ko ɗum ɓeynata Allah dandu en dekkoowo beere. Yo Allah dandu en yaroowo beere. No yurmi ha? Hi? Hannde kala Guinéenjo nanɗo ɗum, ono waawi représentude la Guinée. Nane haalaaji. Nane haalaaji bandi. Ɗi o woni oonude o otta. Wo kanko o hulata waɗugol golle bonɗe. Wo rekkilta kadi. Awa haaju ma boni. Haaju ma boni non ɗo. Heɗite ɗo. On ne reculera devant rien, on fera le sale boulot, et ça, personne, je dis bien personne, ne nous arrêtera là-dessus. O holli wo hay gooto, hay gooto haɗataa mo waɗugol golle bonɗe. O yi'i ko men wowlaynoo kon ɓaawo men tooñaaka. O yi'i ko Paykun Saare yahi ko ngari haalani on ko ɗum kanko tigi o haali ka. Kanko woni, o wi'i wo hay fus waataa ɓe yiltude fii waɗugol golle bonɗe. Hay huunde, hay si leydi ndin e kammu ngu fotti o waɗay golle bonɗe. Ko ɗum de o wowli. Saalu bulo non ko hirsirgol on wa cofoy. Haray ko ɗum woni ko Mamadi Doumbouya holli. He, ɗum yalta e télé janna Allah ɗin fow. Ko Cellou Dalein tiɗiɗaa. Ko Cellou mo daɗa. Kala tiindiiɗo Cellou Dalein, naɓuɗaa jam. Ha, si naa de hara ko wayri wayri. Ko annduɗen kon fow, kala tooñuɗo Cellou Dalein e hoore njaggu, e hoore penaale Lagine, yontitata. Wo waawa waɗde hay lewru hara résultat on waɗaali. Ŋalɗinayno lan ha? Si Mamadi Doumbouya ronkayno waɗde siga ɗi piiji ɗo. Jama, ɓe no yahi, o ministre des travaux publics. Mo yahi, plan Alassane Ouattara on, hey, o yi ko ɓe faala waɗde kon Bambeto. Ko Côte d'Ivoire ɓe yahi ɓe ƴettoyi fotooji, ɓe ari ɓe waɗi copier coller, ɓe holli Mamadi Doumbouya, Côte d'Ivoire. Eyɗo ɗo jama. O plan ɗo ko Côte d'Ivoire jeyi mo. Alassane Ouattara waɗi ɓe non kollum. O adresse ke gouvernement la Guinée o. O plan ɗo ko Côte d'Ivoire jeyi mo. Wo ko honno ɓe innata ton on ville, ko ɓe duwa waɗde ɗum ton e Côte d'Ivoire. Mi annda ko honno setto honno. Ko ton. Haray o plan, he, ko ɗum min ni o Mamadou Doumbouya ko fenoowo. Ko fenoowo fus. Guinée, Guinée. He, ko pont wonaaɗo waɗeede Côte d'Ivoire. Ko pont wonaaɗo waɗeede Côte d'Ivoire. Ko ton Mamadi Doumbouya e gouvernement mun o yahi ƴettoy ton fotooji ɗum addi kooli o waɗay pont on Bambeto. O ascenseur. Na mere, l'utilisation à la mesure ala ko copier coller ɓe waɗi. Copier coller ko centre-ville. Ko centre-ville, ko centre-ville Ivoire. Ka centre-ville maɓɓe. Donc, ko ton ministre des travaux publics on yahi, ƴettoy ton ɗi fotooji ɗo, ari o ko ma waɗa ɗum Bambeto. Ɗum ɗo o pont mo yiɗon ɗo, ko centre-ville, Côte d'Ivoire. Ko ton ɗum wona waɗeede. Mamadi Doumbouya ari yo ɓe joɗɗin birki. Hay ko feetuɗo. O ɓe joɗɗin birki ɓe waɗa ɗum Bambeto. Leydi ndi alaa hay ascenseur. Leydi ndi alaa hay ingénieur. Ɗum ko joɗɗingol tun. Eyno ɗo jama yalti. Kala ko waɗi yaltay. Hay ko ñande ñaami kon anndoto ino. Yalti. Ɓe wi ɗo ko Côte d'Ivoire dey. Ko Côte d'Ivoire, ka centre-ville Côte d'Ivoire. O pont ɗo wona waɗeede ino. Mamadi Doumbouya ƴetti ɗum o ko Bambeto. Hiɗa feeti dey e duɗɗale. Ay jama piiji ɗin kala ko waɗi anndoto. Kala kon ko waɗi anndoto. On yii. Ko Côte d'Ivoire. Ko Côte d'Ivoire o pont wona waɗeede. Mamadi Doumbouya hocci ari ina no arde waɗana yimɓe ɓen Bambeto. Hiɗa feeti. Hiɗa feeti. Ko centre-ville. Ko centre-ville. A ɓe wi ko. A bede mi janngana on nani. Ko centre-ville de Côte d'Ivoire. Ko ɗon o pont wona waɗeede, o ascenseur ɗo. Min ari no ngalɗini lan, ha? Ko honno Lagine heɓiri o plan waɗugol ɗum Lagine? E jaa ko Côte d'Ivoire ɓe waɗoy ton copier coller ɓe addi wo ɓe waɗay ɗum Bambeto. Ɗum no yurmi ga. Ça fait pitié. Ça fait pitié. Donc dans ce sens, hiɗen artude ko Mamadi Doumbouya wi waɗay kon sale boulot, heɗito ɗon. Yurmi, heɗee ɗo. Ndi paniki taw. 13 villes. Voilà. Merci beaucoup, Boubacar Bari. Eh, Boubacar Bari, hara miɗo marno feere mi waɗane. 13 villes. Ko 13 villes. Ko 13 villes à Côte d'Ivoire. Ko ton ministre des travaux publics ko yahi ƴettoy fotooji, siga ɗum ɗo. O yi wano ɗum ɗo woniri ɗo ni. O inna jooni omo faala waɗde ɗum ɗo Bambeto. Ni. Ha? Eyno. Vous comprenez? Yiya ɗum ɗo tun ni e photo. Inna abbi mi télécharge, minna mi waɗoyay ɗum Bambeto. Ɗum no marsira non. Ɗum no waawa wonirde non. Ko ɗum yimɓe ɓen no lanndito. Ah, il n'a pas consulté les habitants. Il n'a pas consulté telle personne et telle personne. Ko fenaande. Honɗum? Laawol wattaake. Laawol alaa. Ça de fou. Je suis en direct, s'il vous plaît. Oui. Ah, je suis en direct, hein. Oui. Eh? Papa, papa. Awa ko Lagine ga, ɓe alaa wolde nodduɓe ɗo ɓen. Dans ce sens, vous allez savoir, c'est très clair. Très clair. Awa Lagine, ça fait boum. Ça fait boum, hein. Là, on l'appelle bien là, c'est en haut là-bas. Donc, dans ce sens, ça montre que aux Guinéens, ça montre que aux Guinéens, c'est clair. C'est clair. C'est 13 villes là. Donc, ça montre à tout un Guinéen la sincérité qui sort en vérité. Regardez, regardez bien. Ça, c'est en Côte d'Ivoire. Tout le monde a compris la réalité. Donc, ɗum ɗo alaa ka waɗeede Bambeto, hannde e janngo e faɗɗi janngo. Ok, attentivement, écoutez ici. On ne reculera devant rien, on fera le sale boulot, et ça, personne, je dis bien personne, ne nous arrêtera là-dessus. Albert Einstein nous disait que la pire des folies, c'est de faire la même chose et Jooni non international on wi'i Mamadi Doumbouya ko ɗuytiiɗo. E histoireji feƴƴuɗi ɗin, ɓe wi'i si neɗɗo alaa objectif, wo feetuɗo on, wanaa o ɓortiiɗo conci jindi ka hoore laawol. Ɓortiiɗo on conci. Aduna on holli o sale boulot ko yewti kon ɗo fii mum, Mamadi Doumbouya hoore nden no ɗuyti. Là, c'est clair. Ko neɗɗo ɗuytiiɗo. Jooni non, ko honɓe wanno siga ɗi yewtereeji? Ko ɗum wona addeede ɗo. Ok, attentivement. On ne reculera devant rien, on fera le sale boulot, et ça, personne, je dis bien personne, ne nous arrêtera là-dessus. Albert Einstein nous disait que la pire des folies, c'est de faire la même chose et s'attendre à un résultat différent. La junte au pouvoir en Guinée serait-elle en train de reproduire les mêmes Haray ñande goo kadi Kasori Fofana holluno, nous nous réclamons devant rien et nous nous reculons devant rien et nous nous céderons rien et nous nous plairons devant personne. Donc, kanko kadi Kasori Fofana holluno nden yewtere ɗo. Hii. erreurs que leurs prédécesseurs. Depuis hier, j'ai reconstitué 2500 à 3000 jeunes encore dans Conakry. Quiconque s'amuse à nous provoquer, je vous jure, on nous marchera dessus. Faabe, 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 faabe. Wongay, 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 wongay. Jentiteɗo moƴƴa. Ko ministre ɓe Alpha Condé ɓen ni. Et c'est des mêmes personnes aujourd'hui qui se trouvent à Maison Centrale. C'est des mêmes personnes qui se trouvent à la Maison Centrale. Hey. Un résultat différent. La junte au pouvoir en Guinée serait-elle en train de reproduire les mêmes erreurs que leurs prédécesseurs? Depuis hier, j'ai reconstitué 2500 à 3000 jeunes encore dans Conakry. Quiconque s'amuse à nous Hee, ko hombo ni? Allo? Allo? Min lan e direct goy. Encore dans Conakry. Quiconque s'amuse à nous provoquer, je vous jure, on nous marchera dessus. Entre la loi et l'ordre public, j'ai choisi l'ordre public. Maintenant, je venais vous dire, je laisse mon manteau de président de côté, je prends mon manteau de militant, car maintenant je suis prêt à la bataille. Qui sont prêts pour l'affrontement? Vous êtes prêts? Voilà. Ce sont des discours fanatiques et de mépris qui ont enfoncé le pays dans le trou. De telles déclarations ont conduit le pays dans la situation à laquelle il se trouve aujourd'hui. Mais comme le Guinéen n'apprend jamais de son erreur, le voilà qui récidive sous une autre casquette. On ne reculera devant rien, on fera le sale boulot, nettoyer le pays, combattre la corruption. Tous ceux qui sont liés à la gabegie répondront devant le peuple guinéen. Le CNRD et son chef ont vite oublié que le pouvoir qu'ils ont déposé était au sommet de sa gloire et se croyaient puissants et indéboulonnables. Ceux qui nous gouvernaient hier étaient des redoutables hommes forts du pays, des tout-puissants dirigeants qui avaient le droit de vie et de mort sur leur peuple. Mais aujourd'hui, ils sont réduits au silence, traqués comme des vulgaires bandits, emprisonnés et humiliés à la face du monde. Comme pour dire que la roue tourne et chacun à son tour chez le coiffeur. Après plusieurs années de souffrance, le ciel a accepté nos prières et le très miséricordieux a répondu à nos cris de cœur. Le colonel putschiste et sa bande sont arrivés avec des promesses qui sont celles de rompre avec les erreurs du passé. Ils déclaraient, je cite, la justice sera désormais la boussole qui devrait guider le peuple. Un discours qui a galvanisé les Guinéens de toute obédience politique. Mais malheureusement, cet espoir n'a été que de courte durée. Car 8 mois après, on a l'impression que cette promesse ne tient plus la route. Elle est tronquée et jetée dans les oubliettes. C'est désormais des discours va-t-en-guerre, populistes auxquels se livre le président de la transition. À l'ouverture du cadre inclusif de concertation ce vendredi 15 avril 2022, l'homme du 5 septembre lance des pics aux boudeurs du dialogue en ces termes. On ne reculera devant rien. On fera le sale boulot pour exécuter les réformes nécessaires pour la bonne marche du pays. Ce discours arrogant n'est pas digne d'un chef qui prétend rassembler. On ne défie pas son peuple, mon colonel. Les Guinéens en ont trop souffert, ils n'ont pas besoin de telles déclarations qui risquent de nous mener droit au mur. Le CNRD et son chef devraient rectifier le tir et aller à l'essentiel au lieu de nous faire perdre du temps. Si le colonel souhaite un véritable cadre de dialogue, il doit faire face aux acteurs politiques qui représentent la majeure partie de l'électorat guinéen. Il doit éviter de fabriquer des faux héros qui n'ont de poids électoral que leur agrément. En tout cas, l'orgueil et l'arrogance ont toujours été le pire ennemi de l'homme. Voilà, ça montre la vérité d'abord. Du monde entier ont compris, c'est un faux héros. Donc, comme je le dis souvent dans mes publicités, dans mes publications, Mamadi Doumbouya, ils se disent balayés, mais on va les balayer aussi. Le balayeur sera balayé. Ça, il n'y a pas de question. Vous savez, aujourd'hui, dans notre pays, e no woodi yimɓe tawɓe hiɓe reeni goonga kan, kono ɓe faalaaka haalude ɗum. Dans ce sens, ndi leydi meɗen ɗo hewti hannde ka fow anndata solution on ko président Cellou Dalein. Et c'est le moment maintenant, un peuple digne doit comprendre maintenant, c'est le moment aussi pour notre force. Hannde ɗo lanndaaka sensibilisation, walla innugol yo kaari vote, walla ta vote. Là, le moment est venu, Cellou Dalein va devenir président de la République. Ça soit clair. Jooni non, ko honto anndoton, mare non mandito ɗon dans cette partie. À partir de 25 de ce mois, on anday ko Cellou Dalein laamoto. Les erreurs de passé recommencent maintenant. Les erreurs de passé a recommencé. Parce que ɗum ɗo aduna fow yi'i, wonɓe ɓen en sincère réalité, annduɓe ɓen goonga kan, ɓe fuɗɗike yi'ude ko honɗum woni réalité. À partir de là, à partir de 25 avril, ko ɗo anndoton ko Cellou Dalein laami leydi ndi. Dans les 5 mois passés, ko Cellou Dalein négocianno ko wiyetee kon CNRD au niveau international et national. Jooni non ka tawi ɗon, hannde kadi laaɓanii Guinéen ɓe ɓen kadi. Ka Cellou Dalein sorti ɗo juuɗe, o wi'i hannde kadi affaire Mamadi Doumbouya on, o itti juuɗe parce que aujourd'hui, ils vont faire recommencer. Et anndi le 5 septembre, président Cellou Dalein wanno article, wi no soutenir. Mi yii certains communicants de RPG et certains communicants aussi maintenant de CNRD qui dit voilà, Cellou Dalein supporté. Et il ne supporte plus maintenant. Parce que à partir de là, il ne supporte plus. Mi haalana on kadi, e suudu makko ndu faalno ɗon ndu liɓude Labe, on taway ɗon yimɓe ɓe Labe ɓe. Ko ndu suudu ɗon tun kay non waawɗon liɓugol. Haray ko marɗon ko bonnanon Cellou Dalein lanni. C'est terminé, hein. C'est terminé. Biye makko ko bonnoton kon, ko ndun Dixinn ɗon. So yehi o liɓoyi ndu, ndu Labe, comme dit Mamadi Doumbouya, même dans l'intérieur du pays, e buruure ko woni kon fop la Guinée. So on wakkilike yawgol haa Labe, liɓa ton suudu, y a pas de problème. On taway ɗon ɓe Labe ɓen. Ko ɗo tun mi anndintinta. Ko ɗo mi anndintinta jamaa on. O yo gere, o gere etini, ko nden ɲande fuɗɗoto. Yo Guinée maru maandito. O ila Guinée ɗo, y aura un affrontement, gere etini waɗay. C'est clair. Parce que ko Mamadi Doumbouya o ɗo, ko o ɗo gerata haa gere etini waɗay leydi. Ça, c'est clair. Y a pas de choix. Parce que nden ɲande, yimɓe ɓe Labe ɓen on taway ɓe ɗon. Parce que ko yawre. Nden ɲande, pick-up, ko ɗum inni balɗe soori buy lanni. Parce que nden ɲande wartindirte vrai, vrai. Yimɓe ɓe Labe ɓen defanday on bâtiment, parce que ɓe anndi so on liɓii mo, fus on wattataa ɗon. Fus on wattataa ɗon. Ko yo on liɓu, waɗɗon ni saabeere accitiron ɗon. Si tawno ko yo jattu jonnon goɗɗo, ko ɗum anndirto Mamadi Doumbouya o walaa barki. Nde laamu Seeku Tuure ngun lannaynoo, ko Fuuta o yawi. Mamadi Doumbouya jento nana nde yewtere an, ko ɗum waɗi mi waɗi e Pular. Fenooɓe maa ɓen, yo ɓe yaw ɓe wowlane les vraies histoires. Ko ɗum la fala yo sennduto parti ɗo, très important. Ka Dadis Camara jiiɓoto ko Labe ɓe naɓi mo. Hakkunde an e Allah, yaw noddaa lanndoɗaa, ɓe haalante. Dadis Camara ka o ari haa ka rentrée Labe, tellement que ko o paniki. O ƴetti gasoil o pompi ka nder essence, ka oto RAV4. Ɓe wi'i Dadis Camara a ƴetti gasoil a pompi ka nder essence. O banti pompiste jon. Depuis o yalti Labe o hewti Conakry o anndaa ko jokki. A yaray ka ɓi bemma ko ma kankan. Ka woni Mamadi Doumbouya tawa e tude ali ɓoyaali suudu Labe. A anndaa Fuuta. A ndaaru Fuuta kono haray ko e carte ndaaruɗa. A anndaa nder Fuuta. Yaw liɓa ɗon suudu. Min ko min mi anndi balɗe ma ɗen koko woɗɗi. An ko balɗe ma ɗen woni koko lanni quoi. C'est-à-dire, an ka boddi yaltindi hoore e laawol. Ɓe poɓɓete hoore nden. Ko ɗum ɗon mi haali. Ɗum ɗon non yo wonan Mamadi Doumbouya clair dans l'histoire à Fouta. Sékou Touré o jiñuno haa o yahi. O naati Mamou, ayo wi Mamou, fow no anndi ko on to maayoyi, jara miɗo wowla on histoire. Alpha Condé, finition makko on, o jaɓaali argol e nder Fuuta, kono ko on to sakkiti waɗugol meeting, meeting laaɓuɗo, ko e nder Mamou. Ka warno ɗo wi ɗon, ɓe nawna, woyi ɓe nawni, ɓe nawna. Depuis nde ñande goɗɗo anndaa si mo nawni e si mo ndikki. Haa ñande Alpha baɓɓa, fow no wi'a Alpha no nawni walla o ndikka. Bien entendu, kanko Alpha Condé o waawi waɗugol meeting Mamou. Ayo wi Mamou o ari Conakry. Ka hoore jullere o diwni haa o tippi. Fow no anndi. Mamadi Doumbouya. E ɗa yurmammi. Say miɗo waɗa ma ɗi alerteji ɗa yurmammi. Mi anndi no woodi ka duɗɗiɗa. Hakkeeji ɗin no ɓaawo ma. Ay ko waɗɗa kon, ɗum accataama. Hakkeeji ko waɗɗa kon, ɗum karahan accirta ma. Karahan ɗum accirta ma. Si tawi non ka ɓii ben maɗa, hooli ko, c'est toi le président de la République. C'est toi-même Mamadi Doumbouya. Là, excusez-moi, je vais m'exprimer en langue française. Je vais dire cette petite histoire qu'il ne connaît pas parce qu'il est encore gamin. C'est pas l'âge, mais l'esprit, il est petit, Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, dans son idée, il est petit. Ça montre que chaque jour, quand je le suis, je vois qu'il a un mental moitié. Il n'est pas normal. Mamadi Doumbouya ne connaît pas la vraie histoire de la Guinée. Et maintenant, je comprends. Ayɓe wonɓe ma puusude, yaya waɗa ɗin piiji ɓen ko ayɓe ma. Kono lanndo moƴƴa. Inna ko payko. Min anndi min mi wolantama, mi wolantama ko welatama. Min ko goonga mi haalantama. Je te dis que la sincère vérité. Parce que tu le sais bien, je n'attends rien de toi. Tu n'es qu'un vaurien. Moi, je te prends comme un esclave. Mamadi Doumbouya, tu es un simple esclave de ce peuple. Même s'il faut nous dire ma excellence, moi, je te prends un esclave. Dès là, d'abord, tu es un militaire. Tu t'es autoproclamé président de la transition et tu ne connais pas la charte de la transition. Tu ne le sais pas. Tu ne sais pas la loi. Tu ne sais pas la charte de la transition. Ay non, ɗon anndi, macca jiñay. Anndi si macca ñaami ko e dammi a haari, ko ma jiña. Et aujourd'hui, tout le monde sait, tu fais partie d'assassiner les 400 Guinéens dans l'axe. L'histoire va sortir, on programme un documentaire. Foppu no anndi ko force spéciale complice gouvernement Alpha Condé on wari ko ɓuri 400 jeunes, wimi e awa pullo Fuuta e nder tandi territoire de la Guinée on. C'est pour cela aujourd'hui tu te autoproclames soi-disant on va faire de sale boulot. Et tout le monde sait, personne ne voulait le dire. Foppu no anndi sukaaɓe waraɓe la Guinée ko Mamadi Doumbouya woni ɓaawo e yeeso. Bien entendu, même les communicants du RPG, tout récemment, ils commentaient à votre nom. Force spéciale ɗi yahanay on. Force spéciale ɗi yahanay on. Vous êtes des assassins. Et on avait dit, on yahaali ka berɗe Bambeto parce que ɗon anndi ɓen waraaɓe surra ɗon fof ko onon wari ɓe. On yahi e wullinkinagol ton fenaande. On a vu certaines personnes pleurer, soi-disant, c'est des personnes qui sont gentilles. Et je vais dire ici, Grand P, e hoore ko ɓe naɓi mo kon ka palais, ko kanko Mamadi Doumbouya yoɓi mbuuɗi. Je vais le dire ici aujourd'hui. Ko fii tun yo anndu ko woni kon feƴƴude nder ton, miɗo anndi. Il a payé de l'argent à Grand P pour que yo Grand P, et puis, dans cette image, je vais vous donner des détails. Je vais vous donner des détails ce soir. Jama, aaju no fokkiti la Guinée goy. Si wa lannude, en heɓi golle. Parce que ɓe wi'i, e pular laaɓungal, wo ɗo yo Allah ukkindire e huɗaaɗo, toro Allah ta hollindiro. Ay non wo ɗo ko huɗaaɗo haa luukini. C'est là qu'on a gagné un problème déjà. Là, on a gagné un problème, exactement. Dans ce sens, dans ce sens, mi gayna ɗo e français, mi haalana on business ko ɓe waɗi kon entre Grand P e Mamadi Doumbouya. Fii yo faaminan jama on, aux communautés internationales et nationales, parce qu'aujourd'hui, on peut dire, Grand P est l'artiste le plus influent en Guinée, le plus populaire actuellement dans plan international. Grand P est l'artiste le plus suivi en Guinée. On peut le dire comme ça. Mais Aïe Mamadi Doumbouya, il fait semblant d'être gentil. Il utilise certains artistes. Nanee taw penaale makko ɗen. Mo ɲamminaali hay ko heɓi ko ɲamminay ko wonda. Oh, mais je vais aider tous les artistes de la Guinée. Vous êtes que des mendiants. Hein? On va vous soutenir, on va vous soigner. Ko ɗo maccuɗo yalti hekki wo o waɗanay on donka e ɲaasi ɗin. Honɗum o waɗi? Sina penaale. Penaale tun. Ko ɗum inni on nde mo haala fii projet ji lekkol e projet ji laawi. D'abord, il avait dit, il va renouveler Ignace Dine Donka. Est-ce qu'il a renouvelé? Est-ce que Donka et Ignace Dine se trouvent dans un sentier? Mais non. Demandez cela. C'est pas les pierres qui comptent. Dire qu'on a fait première pierre, on a fait deuxième pierre, ça c'est des arguments, cela. Mais moi, je peux faire une première pierre, ce n'est pas important. Ami la wa deppude kundo min a waɗi première pierre. C'est-à-dire de réunir les gens, financer une petite somme d'argent, soi-disant, voilà. Ça, ko siman, na ko satti. Vous comprenez? D'ailleurs, ce message très important que je vais m'adresser à Mamadi Doumbouya, déjà c'est que tu es paniqué. Karamoko makko faljini mo, ton marabout t'a trompé, hein. Bien entendu, tu as fait 55 infractions en Guinée. 55 infractions. Mais ton dernière infraction que tu vas faire, et tu vas connaître aussi, c'est le jour que vous allez casser la maison de Cellou Dalein à Labé. C'est pas la maison de Cellou Dalein que vous allez casser. Labé, on casse pas. Labé, sa moƴƴinta, a bonnata. Kono mo anndaa yo lanndo. Labé ko lekkol. Labé mo moƴƴinta, bonnata ko moƴƴinaa ko. Mi anndaa non ɗun si no henani on. Labé ko leydi Karamoko Alpha mo Labé. Leydi tawndi ko ɗon wi'aa Daaka Labé, c'est-à-dire licence défense de Fouta. Mo yahi wi bonnay ɗon goɗɗum. Accu mo ɗon. Ko an bonnata acca Labé. Labé bonnataake. Ay no mi anndi barki ala. Ko wiyetee kon système stratégie. Tu n'as aucun projet de travail. Tu le verras. A yi'ay ko feƴƴata kon hakkunde an e Alla. Alla, ay ka waawi yaw liɓaa ɗon yi'a ko feƴƴata kon. A annday Labé, sa liɓii ɗon Mamadi Doumbouya no gasa e palais on liɓete. Je te le dis, hein. A hoolototaako non. A hoolotaako, a ɲande mi wi'uno ma, a wayray anndude fii laamu, tan ko dartiɗaa Cellou Dalein e hoore tooɲe. Ko nden ɲande anndata, wayrata anndugol ko honto laamorɗaa la Guinée. Je t'avais dit cela. Et aujourd'hui, tu te soi-disant président, mais tu ne sais rien. Tu ne sais rien, tu parles des choses qui n'est pas correctes. Tu parles des choses et personne ne peut écouter cela. Et en sincère vérité à Labé, tu ne peux pas casser là-bas. Sa yi'a yaha liɓa suudu Labé, naɓa bulldozer wa liɓa. Haray on te souhaite bonne route. A yi'ay ko feƴƴata kon e ko foti kon. Parce que nde ɲande, a annday ko honɗum woni laamu e ko hombo innitora laamu. Parce que an a innitor laamu, na a lanɗo. E ala, he woɓɓe sendike numéro ma. S'il vous plaît, accitee o numéro an. Accitee o numéro an. Parce que, hey kan, allô? Ah, terte la ɲandi fii Allah. On faami ne? Donc, dans ce sens, vous allez comprendre l'objectif de Mamadi Doumbouya, il se détruit lui-même. Anndi ɓe wi'i, janfa ko yi'ataa kon, a sikkay ko goɗɗo wonɗaa waɗugol, hara ko hoore ma. Jama, o liɓii ndu suudu Cellou Dalein e hoore tooɲe, fow no anndi. Cellou Dalein deƴƴi fanki put. Deƴƴere ko jaabawol. Bien entendu, deƴƴere ko jaabawol. Mais depuis o liɓi ɗon, ko honɗum feƴƴi la Guinée? Les Guinéens doivent comprendre la vérité. Cellou Dalein haalaali goy. O justifiyaaki fus. Kono depuis ɗon liɓaa, ko honno CNRD woniri à l'ombre? Ko ɗum ɗon yimɓe ɓen duwa ndaarugol. Hii, ah, depuis Mamadi Doumbouya memoyi ka Cellou Dalein. Ha, ko honno woniri? Qu'est-ce qui passe exactement? Ko honno ton woniri? CNRD s'est écarté, il y a des malentendus. Et à partir de là, personne n'a confiance à Doumbouya. Wo jooni kadi o wi'a yaa Conakry o liɓoya Labé. Bonne route. Ƴetta bilwal ɓurngal ngal waawde liɓude heɲa naɓa. Yi'a ko feƴƴata kon. Je te rappelle seulement une histoire de Dadis Camara, qui était passé par Labé. Tout le monde sait comment c'était. Kala lanɗo ronkodaaɗo Lagine ko Fuuta ɓe naɓirta mo. Sa hewtoyi, walla nelal ma yottike anday. Neleteeɓe ɓen fow, ko Fuuta ɓe neletee. Sa hewtoyi, a taway radarje ɗen no ton. A taway radar ko e nder Fuuta fuɗɗaa. Ara ya tawa Fuuta ko Fuuta. Mi andintinnay tun Lagine fow. Ñande gere on fuɗɗoto entre Pullo e leƴƴi ɗin fof Lagine. Ko ñande kanko Dumbuya o imminta autorisation yo liɓoy ndun suudu. Ko nde ñande gere on fuɗɗoto à l'ombre. Gere on fuɗɗike goy. Gere on fuɗɗike parce que hande kadi Pullo hay gooto jooɗaaki. Hay gooto. Mo kala no waɗirde no waawiri non. Kono jooɗaaka. Hande Pullo fof no waɗde programme mum on. No fii no waawala wonirde. Ay hikka, alaa hande kadi en anndi alaa empêché o Sellu Dalen fii yo laamu. Hay gooto. Hande, hiɓe faalaa mo sokude. Ɓe waawaali. Ɓe faalano mo tooñirde piiji buy, ɓe waawaali. Ɓe liɓii mo suudu ndu. Foppu yii. Anndi ɗum no janndinde Sellu Dalen, parce que hannde himo mari ka o wullito. Ha, anndi a sikkay nde ɗa bonnana goɗɗo, haray bon, tu as tout fait quoi. A ɓe sikkuno si ɓe liɓii ka Sellu Dalen ɗon, haray non, c'est fini. Min yo si Sellu Dalen yaltii ɗon, o naata e suudu. So yi'e ndun suudu ɗon ka palais o naatata. E hannde ko ɓuri ko, c'est-à-dire, Mamadi Doumbouya woni entre burin et marteau. Fewndo ɗoo nii, himo wuuri kono o sella. O alaa ɗaanaade. Parce que so yii, o innuno kanko o jooɗodata e opposant, reti classe. C'est-à-dire o wii kala golludunooɗo e Alpha Condé, walla jokki Alpha Condé, kanko e on ɗon ɓe gollidata. Kono hannde ko ɓen o woni noddude yo ɓatto mo ka. Parce que o anndi hannde kadi kanko e Sellu Dalen ko affrontement direct fokkiti. Ɗoo non si suumaye o maayi, hara Mamadi Doumbouya neli ordre mum on yo liɓoy Labe no gasa non. So nani o vidéo an ɗo o hula. O inna, "Ah, jooni mi accu ɗon nani," parce que o anndi ko layifu. Ko dekko o beere. Mamadi Doumbouya fiimay tan kono o yaray beere o ñaamay bapingi. Ɗum ko ɗon woni. O memay ngi vrai vrai. Hakkille ala. Ko ñaame. Ah, mi tooñaama de, si goɗɗo waɗi huunde o, a yii, a wowli ɗum na fenaande non. Si ɓe lannditike ma, inna hino, hino, hino. Ko preuve. Ko min haali kadi. Yes. Min mi tooñataa de. Mi créataa fenaande e hoore goɗɗo. Ko mi yii kon ko ɗum mi haalta. Min na birdi birdi. O fiimay doroogu, o yaray beere, o waɗay siga ɗin piiji ɗon fof, fof no anndi. Kadi o gollitiray jalan. O faamine? Min ɓe arooɓe ɗo commentaire yanata kadi lan, hani jaabotaako on, parce que on yona, on wata wonde ɓaawo am. Paykun Saare, naa ka birdi birdi. Min mo wata wongol ɓaawo am, wata lan atakude. Ko ɗum hatta mi jaabo. Na fii mi yiyata commentaire ji mon ɗum de, je vois tout. Tout un commentaire qui passe ici, je vois. Mais, ay tun kon yimɓe tawɓe on anndaa ko faalɗo, min mi jaabotaako. On wonanay opinion on walla on nanata ko welata on haa yahon. C'est clair. Mi bulokata. Min ko mi woni blogueurjo mo bulokata e gooto. Ɓe mi buloki ɓen, ɓen ɗon mi ittata, kono ɗo luttutuɗo kala ko geri mi accete ɗon. Ñande goo kadi sa ari kadi tawa kay ɗa wonani. C'est clair. Min ko non woni fiyan o. Kala ko gerɗa, fiyo ɓernde an nde mettu. Ay na mi woni wolande, mettata la. Min kala ko gerɗa, ay tun, ko mi woni kon wolande, na ben ma mi woni wolande, wana an. Ça ne va pas me toucher. Hay sa windi ɗo bukkuji, bukkuji, mi yiyay goy. Kono mi jaabutaako. Parce que t'es zéro quoi. Nde ɗa inna lan ko mi zéro, ɗa ndaara ɗon. Ay wata ɗon. Nde ɗa wowla ɗon waɗa birdi birdire, ha miɗo sutima. Accu an ala. Min mi continue e programme o. Ay ko mi woni kon haalde, on mo mi woni haalande no jooɗi no ndaarde lan ni, ni, ni. Lutti ɓe yo dekka. Mamadi Doumbouya. E ɓe o wondi fof lutti ɓe yo ɓe sokko lan. Mi baka. Mi remonta information ji ɗin chaque 21 heures. Si suumaye on maayi, ko 20 heures à 22 heures. Ƴawnana on haa yona. Haa yona. Bombarda on vrai vrai. Haa wona ok. Fii ñande on ari on commenti kere ɗum ittinay lan ko mi fokkintinmi ko. Ñande on yiyay lan ka. Fii on winduno hanki bukku janngo haɗay mi ara. Mi aray mi rembota on haa yona yokko. Min ko mi landi yiɗuɓe ɓen ko ɓe sendutu ka timmi 1000 partage o en baka ko lutti ko. Min sariya on ko 1000 partage. Ɗum ɗon tun mi landi ko lutti ko mi baka. Tefa ko lutti ɓaawo. Faala on commentay ton haa ko arata. Ko onon anndi. Si ɗon faala o winnda e bukkuuji, bukkuuji. Ko marɓe ɓen tan janngangol on ɗum jannganta on. Ay, Paykun Saare kan ndaarata. Paykun Saare ngal pay ngal labangal. Nantungal innde. Donc, dans ce sens, les Guinéens corrects, qui sait bien ce qu'on dit, c'est clair et net. Fewndo ɗoo nii, kanko Mamadi Doumbouya, CEDEAO no konkani mo, moƴƴa non. CEDEAO no konkani mo vrai, vrai. Déjà ɓe waɗi hannde article labaaɗo, kamɓe CEDEAO. Hari CEDEAO welataa en. Ay, hari ko penaale Alpha Condé ɗen ɓe wonani. Haray non CEDEAO on, ɓe holli, ay ɗon anndi CEDEAO on baka. Ɓe addi ɗo article laaɓuɗo pos, il y a 8 heures de temps. Ɓe holli bewre e waasere needi ko Alla meƴƴi kon e CNRD. E anngal confiance. Haray ɓe holli do avertissement on donné le 25 dernier. Haray ko ko watta. Ɓe holli kamɓe, ɓe baka, ɓe tefa. Si 25 hewti, Mamadi Doumbouya addanaali ɓe calendrier. C'est-à-dire calendrier transition on, durée de la transition. Si o addaali, haray nde ɓe haalata ɓe wolde fii communauté internationale. Ko ɓe wi'u, Guinéen de Guinéen, na ɓe innude ɓe adresse ke communauté internationale et nationale. Dans ce sens, haray CEDEAO on anndintinni, ɓe joɗɗinanay la Guinée embargo, embargo non la Guinée remata, wifata, tafata, moƴƴinta e jankun. La embargo la Guinée na ko neeɓata. Ko e nder yontere haray men, haray ɓe puucinii Mamadi Doumbouya. Sa nanu population on tampay ko goɗɗum woni ka reedu. Haray embargo on hiɗen tori yo laato. Embargo on le 25 ko yo laato. He, ɓe wonɓe lan noddude ɓe no fiddi. La ilaha illallah. Allô? On annda miɗo e direct, s'il vous plaît? Ah. Aha. Ah. Haray embargo on hino arde. Ko mi anndintinta ɗoo non wonɓe ɓen la Guinée. Wonɓe lan ɓen ndaarude télé la Guinée. Kala annduɗo faalaaka ɗum tawa mo la Guinée, yo on tigi si no mari billet un yo yaltu leydi ndin. Si ɗa mari no yaltira la Guinée, yaltu de. Si a yaltaali embargo tawi ma nder ton, waawi a Mali Bamako. Hakkundan e Alla. O ini Mali, Mali ɓe jeejude hay ɓe fatto. Mali Bamako. Hiɓe wi'a ton jooni accee men waɗa 8 mois, accee men waɗa 7 mois, accee men waɗa hitaande. Ni, ni, ni Ameriki no jeejude, ni, ni, ni Mali no jeejude Ameriki fii yo ɓe wonu ton. Marsata. Marsata. Américain ɓe ɓen holli ɓe, kamɓe Malien ɓe ɓen, ko ɓe organise élection ɓe kita. Fewndo ɗoo ni Rusien ɓe arɓe ɓen Mali, ka oro won ton ka nord. Hiɓe wari ton soori Malien bus ko yata 2000 personnes. Info on no arde yaltugol. Hiɓe wari ton soori bus, o ko jihadiste. Ɓe halki ton soori Malien on vrai vrai yimɓe Mali wonirɓe ka nord ton. Rusien ɓe ɓen puutini ɓe, hetti kanŋe on. Très bien, no moƴƴi ha? Moƴƴani on. I, ɓaaɗu ko no ƴetto yimɓe Russie addi. On annda Faransi woni. Min ni on nini ni, soori on ka nord Mali. Puutini ɓe vrai vrai, wari ɓe ton, ɓe yawo ko jihadiste ɓe wari. Min on ɗo mi intervenata, min si ko min. Puutin on haa nantondiro. Weccina on haa wonon normal. Puutini ɓe ton ni vrai vrai. Seyni Geyta no ngolli, o kanko, o annda fii ɗum, o kanko ɗum na yo wowle. Na yo wowle, ñande ɓe taw ma ɗon, a annday ko Faransi hukkondirɗa. A annda Faransi, a nanu innde maɓɓe. Europe fof ko neene gooto. Europe fof ko neene gooto. Ka média ɓe faaminay ɓe feppa, mais dans les intérêts ɓe piirana fii intérêt maɓɓe. Jooɗoyɗoɗa, min ni maɓɓe beebinte a hoolaaki ɓe waray armée Mali on fof. Kala naatuɗo ka armée Mali si no faalaa yo ɓorto. Sa ɓortaaki teni, ɓe inni maɓɓe naɓete ka foro. Hakkunde Alla Riisi puucinoyte ton ɓe wara ma mayde yurmunde. Ay kamɓe ɓe fellata ka becce de. Riisi en ɓe ɓen, ka hoore ɓe fellata. Na fii yaa wuurude sakko wolaa ko feƴƴi kon. Ɓe nanngi ma, ka hoore ɓe umma fellude. Hiɓe jasude or ɓe yaltinay leydi ndin moƴƴa. Tele Mali ton ko conteneur ji, conteneur ji woni yaltude. Haray non conteneur ji ɗin ko e nder bargooje kadi wona ƴawneede. Ko ɓe jasu haa conteneur on heewa kanŋe. Haa heewa tef ɓe ƴawna e cargowal ɓe naɓa Riisi ɓe joɗɗinoya. Kala wiɗo wona ɗum ɓe joɗɗinana mo. Pinkawi pan ka hoore. Ko ɗum fewndi Mali ton. Ka nord, ko ɗum fewndi ton. Ni, ni, ni ɓe wari ton ko yata 2000 personnes soori. Puucini ɓe haa nantondiri. Fellake ko'e. A wonay tun ɓe inna ko jihadiste. Ko terroriste. Ko terroriste ɓe wari. Ha? Armée Mali ko woni kon ka nord ton. No haɓɓiti o kañum kanŋeeje maɓɓe ɗen yaltintaake. Acci haa ñande ɓe arani Kaleta e Monima. Acci haa ñande ɓe arani jaamanje ɗen Lagine. Ɗon non, ko ɗum waɗi Mamadi Doumbouya reeno, sa reenaaki. Ñande men en sali Faransi e leydi ndin. Puuci na, ay lan anndi kale ɗo on no ɓe yetta yo. Mon, o, ɗuma ka jaman on yaltata to e kaŋŋe bosikie. Ɗum fof men adda men joɗɗina base ji. Men waɗa chef ji ɗi fof Fulɓe Fuuta. Puucina on haa nantondiron. Hakku, beppina on vrai vrai. Beppina on haa yejjita no wiyete ɗon. Macculi maninka no jooɗi no birganda, no jasa kaŋŋe, no yaltina e leydi ndin, no waɗa trafiquant de drogue, no jooɗi ɗon. Habbe tun. Allah yo memoyon ndu suudu Lagine Sellu Dale. Anndi ɗon, si ɓe memoyi wona gere men minike. Iyo ngaddi Allah fof inna walla e Lagine ɓe heɓa armu. On suma armu sottaake de. Puucina on ɓe jatta kala ko Lagine mari. Guerre on lannata. Guerre on lannata. Sa nanu ɓe no wiya: Nous sommes bien formés. Honɗum Lagine woni bien formé? Tuma ɓe ari on beebingol ɓe. Ɓe beebinay on haa. Ko ɗum si mi yiɗi macculi layifuuji wiyeteeɗi force spéciale no ƴolo ƴalanno. Hara e pinkaaje ko ɓe jogii kon na kamɓe moƴƴini. Alaa armu mo tawata Lagine no jogiti wiyeteeɗo ko armu lourd, tawata ko kamɓe fabrique mo. Ƴaa e ndaaron armuji ɗi Lagine fof sur le net, walla sur leur photo posté, ndaaron si ko marque Lagine. Fof so alaa ko tawata ko Lagine jeyi. Lagine e misilwal moƴƴal alaa. Baadi PMK kala si fort 77 je ɓe alaa. En kayle PMK je ɗon alaa charge ndi ɓuri 45 bar. Et puis, on a des stratégies ko wiyetee kon B52. Si men ari taw ka hoore pale ngal daroto. Nanngugol Mamadi Doumbouya ɗum no yombi on no. Ɓe! Ñande ɓe décidi nanngugol Mamadi, nanngugol do Alpha Condé yombi. Nanngugol Alpha Condé bimbi gooto. Tawi ɓe heññii mo e joge. Ko Mamadi Doumbouya ɓe ronkata nanngude. Et puis wonduɗo e 300 hommes, na hay 400 jooni, ko 300 hommes o wondi. Si ɓe aranii ma. Et puis Lagine, ko anndoto na e Mamadi Doumbouya waɗi coup d'état o. Il y avait des blancs. Il y avait des blancs. Photoji ɗi yaltuno, il y avait des Américains. Fof no anndi. Fof no anndi ka vidéo on yaltuno. Les images en prêt. Ñande ɓe aran ma, a yi'ay ko feeti haa maayi. An on ko ɓe hocca tun ɓe haɓɓe haa yoora. An en hay maayɗa Guinée en wullata. Ni ni. Mamadi Doumbouya an kadi ñande nanngaɗa. Nden ñande men weltoto ko Alpha Condé haɓɓanoo ɗon. Hii, ñande nanngaɗa haɓɓaɗa, nden ñande ko fête indépendant, ko fête free. Billahi wallahi tallahi, lan anndi le ɓe nanngete. Ay ni ni maninka wonanaama. Soso kan ŋaaletaake. Ko anndirta taw o ko neɗɗo hakkaaɗo. O alaa barki. O haɓidi e leƴƴi ɗin fof, alaa mo o weldi. Na Foresiye, na Pullo Fuuta, na Maninka, na Landuma, na Jaakanke, na hay gooto. Alaa mo o weldi kanko. Kanko fof mo haɓidi e mum. Ko o tun woni lanɗo hakkaaɗo. Kanko etiniiji ɗi fof alaa mo o weldi. Mo yiɗaa o Mamadi Doumbouya no waɗi ɗum maal. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, haray ay ɗon anndi piiji ɗin gasata ñande wootere. Men arno tun humpitigol on ber ko fewndi kon ka saare men Conakry. Haray hannde kadi ko wiyetee kon 5 septembre walla no wonira. Menen Mamadi Doumbouya wonanii men poubelle. Il est devenu poubelle. Hein? Il est devenu sale boulot. Maintenant, c'est son nouveau surnom. Sale boulot. Hein? Mamadi est devenu sale boulot. Jooni na Jordan ko sale boulot. Kanko wonani hoore makko. O waɗay golle bonɗe. Haray ko ɗum musiɗɗo on ɓe landarde o say ɗo. Lan salmina on, lando si ɗon e janno kala ko wontirɗon. E yiitida e janngo si Allah on jaɓi. Je vous embrasse.